Sungguh banyak video yang beredar beberapa hari ini, kononnya nasib seseorang pada tahun mendatang ditetapkan oleh Allah pada malam nisfu Sya'ban, malam tadi. Mohon pencerahan Pak Uday. Kepada Ustaz dikirim beberapa penceramah. Ada dari Indonesia, ada dari Malaysia yang mengatakan di malam nisfu Sya'ban lah Allah tetapkan nasib seseorang setahun mendatang. Betulkah Pak Ustaz? Ustaz hanya jawab singkat, tidak ada dalil yang menyebut tentang perkara itu. Umur kita akan menjadi berapa, bila kita akan mati, rezeki kita akan bahagia atau menderita, kononnya ditetapkan di malam nisfu Sya'ban. Tak betul. Tak betul karena ketiadaan dalil. Padahal Allah dah larang, jangan kamu bercakap tentang Allah apa yang kamu tidak tahu. Yang menentukan bila kita mati, bila kita murah rezeki, bila kita sakit, itu hanya ada dalam ilmu Allah. Hatta ilmu Rasul pun tak punya. Hatta Rasul pun tak punya ilmu tentang itu. Tetapi apabila kita katakan penentuan itu ditetapkan oleh Allah pada malam Lailatul Qadar, yes, itu ada dalilnya. Sebagaimana kita telah pelajari dalam buku Akidah Jilid 1, tentang penetapan atau penulisan takdir ada 5. Ada namanya takdir azali. Ada namanya takdir yaumul misaq. Ada namanya takdir umri. Ada namanya takdir hauli. Ada namanya takdir yaumi. Sila rujuk balik kitab Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Jilid 1, tapi siri yang terbaru ya. Siri yang terbaru. Siri lama tak ada. Sebab itu termasuk penambahan yang Ustaz buat pada juz yang pertama. Jilid pertama Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Takdir azali maknanya penetapan daripada Allah sejak azali. Allah Maha tahu. Allah suruh kalam tulis. Itu namanya takdir azali. Yang kedua, takdir yaumul mitsaq, yaitu semua roh Allah Subhanahu wa taala panggil. Lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alastu bi rabbikum, bukankah aku ni Tuhanmu?" Nah, ucapan Allah tersebut kepada semua roh itu namanya takdir yaumul mitsaq. Yang ketiga, takdir umuri, yaitu takdir umur, sepanjang umur manusia. Kalau dia umur 70 tahun lah takdir itu berlaku. 80, 50, 50. Itu takdir umuri. Takdir hauli, yaitu takdir tahunan. Nah, takdir tahunan inilah ditetapkan balik oleh Allah di malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Tanazzalul malaikatu war-ruhu fiha biizni rabbihim min kulli amr. Allah tetapkan takdir manusia setahun akan datang di malam Lailatul Qadar, bukan malam nisfu Sya'ban. Dan terakhir namanya takdir yaumi. Takdir Allah ditetapkan, takdir yang ditetapkan oleh Allah
daily, harian, itu yaumi. Itu penjelasan singkat dari Ustaz tentang tidak ada dalil penetapan takdir manusia setahun mendatang itu di malam nisfu Sya'ban. Soalan yang kedua, sabda Nabi, siapa beritahu berita tentang datangnya bulan Sya'ban, niscaya haram api neraka baginya. Apakah ini hadis sahih, Pak Ustaz? Tidak sahih. Ini tiap tahun, tiap bulan datang saja hadis-hadis macam ini. Ustaz dah jawab lebih dari 5 kali, 7 kali rasanya. Bila masuk saja bulan Rajab, lalu kita beritahu, niscaya kulit kita tidak akan disentuh oleh api neraka. Semuanya itu hadis palsu, kata ulama hadis. Jangan percaya. Bukan saja jangan percaya, jangan share. Sebab itu bermakna kita telah bekerja sama menyebar hadis palsu. Padahal orang yang menyebar hadis palsu diancam oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih mutawatir, man kadzdzaba alayya muta'ammidan falitabawa maq'adahu minan nar. Siapa yang dengan sengaja memalsukan hadisku, aku tidak cakap, dia kata Nabi cakap, suruh dia siap-siap untuk masuk neraka. Na'udzubillah min dzalik. Pak Ustaz, mohon pencerahan. Dalam satu hadis disebut, Allah memberi ampunan pada malam nisfu Sya'ban semua hamba-hambanya yang berdosa. Ustaz ulang. Allah memberi ampunan kepada hamba-hambanya terhadap dosa-dosa mereka pada malam nisfu Sya'ban. Kecuali musyrik. Dan yang kedua, musyahid. Yang tak dapat, yang tidak layak mendapat ampunan Allah di malam nisfu Sya'ban, musyrik, orang yang ada buat syirik. Dan yang kedua, orang yang apabila berkelahi, bermusuh-musuhan, pendendam, tidak pemaaf. Dua insan ini tidak layak mendapat ampunan daripada Allah di malam nisfu Sya'ban. Hadis ini sahih. Hadis ini sahih. Tapi kita kena ingat. Pertama sekali, tentang bahayanya syirik, tentang bahayanya sikap pendendam bila berkelahi. Oh, rupanya sangat berbahaya. Sangat berbahaya. Dia menjadi penghalang mendapat ampunan daripada Allah di malam nisfu Sya'ban. Tapi ingat, hadis-hadis yang sahih yang lain juga banyak menyebut Allah turun pada sepertiga akhir malam. Setiap malam. Allah turun setiap malam dalam setahun. Setiap malam Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Lalu Allah berfirman, orang-orang yang banyak dosa, minta ampunlah kepada aku. Niscaya aku akan ampunkan dosa-dosamu. Orang-orang yang punya hajat, sampaikanlah hajat kamu, niscaya aku akan tunaikan. Aku akan kabulkan hajat-hajat kamu. Ini semua berlaku setiap malam. Ini memberi isyarat pengampunan setiap malam itu tidak khas hanya di malam nisfu Sya'ban. Oleh sebab itu, andai kata tadi malam tidak minta ampun pada Allah, jangan terkilan, jangan menyesal. Buat malam ini, buat malam esok, setiap malam. Kita tak nafikan hadis itu hadis sahih.
Tapi kita mesti faham. Pertama sekali, Allah turun setiap malam. Tidak ada amal-amal zikir-zikir, salat-salat khas di malam nisfu Sya'ban. Tidak ada datang dari Nabi. Tidak ada bacaan-bacaan khas. Dan yang kedua, hadis tersebut memberi isyarat betapa bahayanya orang yang melakukan syirik dan orang yang pendendam tidak suka memaafkan kesalahan orang lain. Mereka terhalang daripada mendapat ampunan daripada Allah.